Urigili, verde. Uriti, negro, dinguti, azul, rosou, y osado, funati, y ojo, sauti, café, haruti, blanco, dumari, amarillo, guchu, morado, A continuación, explicaremos los colores primarios. Wagume será lun wamani colores primarios suma evegeruni len furumieti kayara lamuga hasubdirune idaliala aba lidangi. Wagume será laun furumieti evegeruni dumari funati luma dinguti. Según tariegu ni base, gasu hamuga ni beila haruti, uriti, laduga siati, la mixiruniwa, luma, furume wargelida ye evegeruni, kembri, dumari, sauti, dinguti, uriti, verde, kembri funayumati siati la mixiruniwa, abalidage evegeruni le furumieti lu la fendi honima. Kayara tige wasgri lau libiama evegeruni. Colores secundarios anya lulida sibanyu. Weibugalau. Gucho. Verde. Luma. Funayuma.